Na, hnub no kuv tus hnub nkawd pais de tau cov txiv qaub ntxim qab tiag tiag na. Cov txiv no kuv tso ze nej saib seb nej puas paub tias yog txiv dab tsi na. Cov txiv no qab tiag li. Tseem daj daj tsis tshua qab heev, thaum liab ploog mas qab tiag tiag li. Tab sis yam cov no nws yeej qab heev li na. Cov no nws tsis yog lwj, cov no, nws qhov no nws tsis yog lwj, qhov no nws cawm sab no. Thaum nws aiv tej ntawd ces dua hlob los yog cas tej ntawd nws cawm na. Ntxim qab tiag. Tab tom tuaj coj mus raug coj mus noj na. Loj tiag tiag yom. Kuv lub no yog kuv qhuav pom cov txiv no thiaj loj na. Cov txiv no nej saib zoo zoo thiab nej twv seb yog txiv dab tsi na. Cov txiv no peb hais lus Hmoob ces peb hais tias yog txiv raum os na. Cov txiv yog txiv raum os na. Loj tiag tiag. Kuv kheev noj kuv kheev pom ces cov me aiv na, tab sis mas cov no loj tiag li na. Loj nkaus lub txiv dab tsi ntawd. Loj nkaus lub txiv las nyais na. Qab tiag, tab tom tuaj coj tuaj tsaug na, coj tuaj tsaug pais noj na. Laj ib phiab thiab, es ib kwv dib thiab, es ib phiab txiv qaub no na. Txiv raum os, es los hnub no ntuj los los nag tas zog. Ntawm peb no ces ntuj yeej los nag los nag loj loj nkaus xwb. Ntuj ntuj dej tuaj tsaug pais noj, qab zib heev cov txiv no. Ntuj ntuj dej ces thiab nws loj loj cov no, loj cov khib nyiab, loj khib nyiab coj tuaj tsaug ntau tas tas li. Nim no txiv hmab txiv ntoo dab tsi xwb los yeej muag tom tab laj tag li na. Ib yam ntawm peb, thab mab das yog yus nyob ntawm yus tej zos no, tej nplooj hmab nplooj ntoo yus kheev noj tab sis yus twb tsis noj. Yus pais kiag txawv teb chaws mas lawv noj tiag tiag. Piv txwv yooj yim na, ib yam ntawm peb teb chaws, peb teb chaws Nplog no, peb tej ntsis qos liab tej ntawd peb twb tsis noj. Kuv pais txog Nyab Laj teb ntuj, Nyab Laj mas ntsis qos liab mas lawv xav maj noj heev tiag tiag. Tab yus nyob yus teb chaws twb tsis noj tab sis yus mus txog teb chaws yus cas noj, noj heev kawg thiab. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Cov txiv noj thaum tshiab tshiab no thiaj qab zib na, thaum liab liab ntxim qab no, tau tsaug na. Cov yog tias cov tseem zoo no ces nws tseem qaub qaub tsis tsawv na. Yam no tseem daj daj, tseem daj daj thiab tsis tau liab heev na ces nws tseem qaub qaub. Cov no cov nyiam noj qaub los yeej laib, cov noj qab zib los cov liab tiag tiag mas nws liab yam lub no, nws liab yam lub no mas qab zib heev. Ok, li ntawd na kuv tso ntawd peb saib kuv muab tsaug tso na. Tsam no ces kuv kuj muab tsaug laib tas, kuv muab tsaug laib tas na, tsaug laib tas liab ploog no na, ntxim qab kiag kiag li na. Ces los nrog kuv noj na, ntxim qab tiag, qab heev li no, tsis ntxim qab xwb na, qab na, zoo nkauj heev li. Qab. Niam zaus twb tuaj zov noj zom zaws na no na, tus no, tus no thiab tus no thiab, no tab tom noj. Qab zib heev, niam zaus twb tuaj zov tas li. Tsaug kiag mus ces coj mus rau kiag lawv sawv daws noj ntag na. Qab tiag li cov no, ntau tiag tiag na, tuaj peb noj ua ke na. Ok, kuv tso like ces kuv nqa pais na.